Sumala han ihap han City Nutrition Office, ha dinakalabay nga tuig 2012, ha sakupan por lo menos 25,000 nga mga kabataan nga ira natimbang, may-ada 2,203 hini in matatawag nga malnourished. An gutom ug malnutrisyon in usa nga makalilisa nga kalaban han sosyedad, kun diin sugot nga ginaatake hini an aton kada tagsa panimalay. Sanglit ginpangunahan han puwersa han City Nutrition Office an gios pag-ato hini nga problema, pinaagi han pagdumara hin usa ka bulan nga Nutri Fair ug usa ka semana nga nutrition education classes ug feeding program ha mga pinili nga barangay. May-ada kita one week nga, whole month nga Nutri Fair dinhi la ha Balyuan grounds naton, wherein an aton mga barangay nutrition scholars gintatagan ta hin opportunity hin livelihood na makagluto hira hin nutritious nga mga pagkaon ngan hin barato. Katapos, at the same time, ma-income hira. An yana nga week liwat, concentrated naton han mga selected barangays, nag-conduct kami hin mga nutrition education classes, kahuman, may-ada kami feeding nga ginka-conduct ngadto han mga kabataan. So, an nanay an amon ginlelecturan, tapos kahuman han lectures, an mga anak, gintatagan naton hin feeding. Mothers class, tapos diretso magfi-feeding han mga preschoolers, 0 to 71 months. Gutom at malnutrition, sama-sama nating wakasan an iya yana theme han Nutrition Month. So, kinahanglan ha kada usa na barangay, kinahanglan ma-zero an malnutrition. So, gini-encourage namon an mga mother nga dapat kun ano an mga pagkaon nga masustansya nga para an ira mga anak diri maging malnourished. Tulo ka adlaw nga ginlibot an mga rehistrado nga mga establisimento han syudad agod ma-monitor kon nasunod ba an mga ini han pagbutang hin mga posters han 10 nutritional guidelines ug breastfeeding rooms nga subay han ordinansya. Last week, nag-monitor kami han aton mga food establishments as to the postering han ira NGF. We found out nga may-ada iba nga waray na hira mga poster. So, actually, supposed to be, kun nakabutang ka na, katapos pagbalik namon nga waray, may penalty. But we do not want to be very harsh liwat. An amon ginhimo, ginpapalit na la liwat namon hira hin new poster. Just to remind iton mga nangangaon nga amo ini guidelines on healthy eating, like vegetables, di ba? An food pyramid naton. An hiya, we have also an ordinance ngan hin, may-ada gihapon kita hito national nga kuan nga directive na dapat, kumbaga, friendly to nursing mothers it aton mga office, especially kasi may-ada kita mga clients nga lactating mother. So, para diri hira maabala, para ma-continue an pagpapasuso hin breast milk, tatagan ta hira hin privacy. So, amo ito aton purpose. So, we will want to create awareness na it aton mga opisina, whether public or private, magiging sensitive to the needs han mga lactating mothers. An bug-os nga bulan han Hulyo in may-ada nakalinya nga mga aktibidades bahin han Nutrition Month celebration ha hingyap nga maipaabot ha kada molupyo han syudad an importansya han disiplina ha pagkaon. An pag-atubang hini nga problema ha gutom ngan malnutrisyon in mas mapapakusog pa pinaagi han burublig nga paniguro han gobyerno han syudad, kaupod an 132 nga barangay nutrition scholars, mga barangay officials, ngan labi na han kada nanay nga asya nag-aandam hin masustansya nga pagkaon ha ira mga lamisa. Actually, iton mandated ito hiya local government code nga every July is considered as Nutrition Month. So, an purpose han pagse-celebrate hin Nutrition Month is to create awareness on the importance of nutrition. So, yana, we have 132 BNS. May-ada liwat kita mga barangays actually nga, like, ha downtown area, na waray na hiya mga 0 to 71 months or 6 years old nga kabataan. So, puro na mga naeskwela. So, waray na kita hito BNS. But it doesn't mean nga papabayaan namon. So, an mga barangay nutrition scholars nga harani nga may-ada kuan, gin-a-adapt na la ito hira just to ensure nga may-ada gihapon nutrition program an barangay. Mga BNS an nagkukuan, nagmo-monitor dida han mga barangay. Amo hira an magluluto han lugaw. Nga an mga panakot hito nga lugaw, ada an noodles, tapos karubasa, carrots, ground pork, ngan hin gatas ngan bunay. Salit sustansyado an amon lugaw. Ginaaghat ko an tagsa-tagsa nga panimalay, ha iba-iba na barangay, nga aton gud kuanon, hand on hand gud an aton pagbublig kay para mawara an malnutrition ha aton tagsa-tagsa nga barangay han bug-os nga Tacloban. Nagpapasalamat ako hin madamo nga gintutdoan kami nga tanan hin mga sugad hini nga nutrition nga mga pagkaon.